Ke bona melong ba ntlo ya ga Masedi ke mona mono ke sa botsa telejane moprofeta kwa makwa se khala magaba ho hla manyolo ya bokelletse lela ka be ba tamala tshisa ga mana ka hloke botsitso mopolisi wa Basotho ba gagatwa ke diabolo se ke Khakhaulani jwang bone bo tshile go motsa eja jwang ba dipega tsa eja jwang ba sebo moya o hlaba dintsi o batla o se monate ha ke a fupa ka gotwane ke fupere golong khotso molamu wa mosetla Khakhaulani ga gametsane ya o diella satanella ka be mona ga Masedi o file lehlanya selepe se ga thamate mona ka bona a dikadika a ipatlela lesoba o tloeng o ntse a supisa tsela o re bohlwa bo ata seholo se a hlomela hata ka ngwa ha halala mesaletsa le yona e jwalo moprofeta go tshepela o momela le sotlo ditshotlo bathola ha dikwala bala o nne o khofe ka mollobalo itleme ba bathoto ba itwala mmidi ba ntse ba re Khakhaulani o gona jwang o shebile ke re molamu ha o ka llo wa ikalla moprofeta o senna o manollela maqaba bohlale ha bo rutano e sebolong matsetsela solo mongwe kgetha thupa tse thata ke gogobisa tshwe poho e fala e bifile ka re fala ba utlwahala mahodimong Khetheng o hlotse jwang o sa kalla ngwahola ole ka sekgethe sa ntwa marumo tabudi ne di tshogile sa mola dipeke masebakeng ntwa ya dipolelo ha e repole ya hodisa e tla mammoko e thutuisa motho ho ba poho fata makwatsi e kganthebetse kgwaba disehelwe weight of cloth tsenene e tshogetse ho hlaba moprofeta a nonang ha le banya thebele e mobe ha o ngwa o puma sa kanono e lahla dikgaketla tha tla kela marung khwa ba leja le kwidita ho kwenya kokotho le hlokofetse le ngope le sebile diabolo se botshilo ke monyano wa maoba le maoba wa monongwa ha lengwa ho ke Se-epela manong